on. Oga, maintain your lane na. Both you and your madam. What? Say na eye dey pay me na the wetin be this? Iye o, iye o, iye o. See, come and finish what you started o. You will beat me today. See my face. See my face. I will keep beating you. You are forming power man for me, abi? I will keep beating you in this house. It's a taboo for a woman to speak when her husband is shouting. You raise your voice at me. You are not going anywhere o. Hey! Come and beat me. Come finish what you started. See my face. See my face. Oh, Armageddon. Come finish what you started. Armageddon. Come and finish what you started. So a man is talking, a woman is talking. This is what marriage looks like, abi? We will enter links. Okay. Come on, come on. Just come here. Come, I say you should come here. Come and beat me. You will kill me today. You will kill me today. Casino, not again. Which one be not again? Every time you dey beat this woman. She know say I get short temper. You get short temper. She know say I get short temper. If I dey talk, she dey talk. I no dey fit hold myself. I dey lose my temper. And as I dey give am, I go say gay. My wife go tell me gay, gay. I go gigi am, gigi am. Omo agege. A woman is not supposed to talk when the man is talking. She come raise her voice. See this fine woman, see wetin you turn am to. Bros, no mind am, no mind. See wait, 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 stop, jare. I dey follow you quiet. You dey rub my neighbor breast. You dey touch the breast. So na as you dey beat am so, na make you sleeping with my wife. When I come back, you will hear from family. You are sleeping with my wife. You are a shameless man. You ashawo. Disgraceful man. You ashawo. Come on, get out. After you poor so. But stop blowing that noise! Stop blowing on! Stop blowing on! Oga, maintain your lane na. But what is maintain your lane? Stop blowing on! You have to have capacity. You use this crap to block my friend's side. You use this crap. Please, my mother is in a hurry, please. You are using last born to block elder brother. He's gallivanting, he's shouting. The earlier we realize this, the earlier everyone Both you and your madam. What? Say na eye dey pay me na the wetin be this? Iye o, iye o, iye o. Iye. How many times would they tell you? Iwu, iwu, iwu. So now dey carry big car dey intimidate people for road. Who are you? You bloody stingy civilian. Yes. Amen. Who are you in the first place? So because say you carry Venza, maybe other person not pass road. This is how you put drive about the road, disturbing people's peace. You are right. You are very right. Now draw a car and label it. Now stand up and jump into the gutter. Stand up, intimidate it. Frog jump. Frog jump. To the gutter. To the gutter. To the gutter. To the gutter. Nonsense. Let this boy suffer for 600 years in your life. Now, where's the car key? Yes, mommy. Yes, mommy. No, don't park. Give me the car key. Yes, mommy. Yes, mommy. Oh, oh, mommy. Jesus! Oh, mommy. Jesus! Oh, mommy. Jay White. Yes, ma'am. Go and repark that car. Consider it done, sir. Bloody civilian. Mommy. Now listen and listen very carefully. Let today be the first and last you will drive the way you just drove. Did you hear me? Yes, mommy. Nonsense. Mommy, oh, mommy. Keep quiet. Jesus. No be Casino wey say e get short temper be this. He shock you. No be woman dey tell am make dey say, ah! Casino, no na. My video am. Thank God say I video am so that I no deny. When you check properly now, no be you get the car. No be my own, mommy. A proud owner of a Venza don't behave the way you are behaving. Idiot. Go, sir. The earlier you learn. Mommy, make I still throw my car key. Oh. My car key is on driver, mommy. If I hear pim, you hear whim. Mommy. Bloody civilian. Idiot. Now let's move. Yes, sir. Oh, sorry, sorry, sorry. Don't cry, don't cry. Casino. Hey, continue to, I dey video you. Why you dey laugh? I dey laugh make woman dey raise voice for me. Woman no dey talk to me. No be you be this. Wetin you dey do inside gutter? Shut up, be. You are see wey dey, mommy, mommy. E mean say you no dey like make woman dey raise voice for you. No be woman tell you make you dey do frog jump inside gutter. Woman soldier na woman. Woman soldier na woman. Woman soldier na woman. You talk, I'll slap you. No be say you get short temper. Na you no just dey respect your wife. Continue. Nonsense, how you be? Ukpokudu. You wan use soldier woman, na ordinary woman. Na ordinary woman, abi? Eh, see soldier. See soldier. Jesus. See, most of you men wey dey beat una wife, na because una no get intention to beat una wife normally before, and na because una fit beat am. No be my friend die, no fit beat soldier. This life, stop domestic violence, rubbish.